agat ag Óráid agus sa lochtéiste a gléir tréisiom lista le háirimh Louis Garrod an san tá mé níos nervísí fós as ghlacha leis an Gradam sa agus sin ráite Míle buíochas le Óráid agus neadar halba dam chun sa chuinnig sé orm bud leabhar sé dam nach méid orm árán a chana. Go fáil! De gná nuair a bhíon daoine istócha ag ghlacha le Gradam de haisar bé bhíonn siad in ósacha buíochas a gháile pédaine nó daoine nó agriíoch na pérodé a cáirigh leo chun rud éigean a bhaintach bíodh sé áránathe ceoltóirí lochs gnáin agus réile. Ní líon ceann na talann sin a gomsa sa mar sin ba bhfuilm buíochas a gháile sin an té is tócha a thughailge dom mar is ódaí níor rógach agus níor tógach le gailge né níor a gailge sa phobal is as dún beag I níor an tláir damsa. Agus níor a gailge ag má bhaintear nó ag an ceantar nó éon an taith san, so dabhraí sin fuair mar an gailge go léir atá gain ó scoil greirtíide faoin tua baile ard, scoil náisiúnta baile ard agus an máiste má cuitir. Is an sin a rinne mar gach ile rud trí gailge, gach ábhar trí gailge agus sin an fágar agus gohfuil réimse má lehan ó héh teamíochta dé agus is tócha chunas gailge leabhart ach is mór an trúa nar dúradh léinn riamh céad na hábhar go léir arsúla gail agus gach ile rud éidir stíochtainna seomar ranga. Níor dúradh léinn riamh go bhfuil níos córá agus caint as gailge. An rud céanna hála nuair comar go dtí an meánscoil rinne Spáinnig is rád na camarach leis na siúracha na tróchra agus gach ile rud as gailge sa dabhraí sin tá muid anmhaíoch go bhfuil réimse anna lehan de phrásaí agus tearmaíocht is gachar an taith sanna goin ach foríor níor dúradh léinn ag an éad an san go bhéad níos bheith chórá agus sin mór ar na bhág sfada agus mar sin le. I sin ráite tá muid anmhaíoch go bhór mar an gailge sa bhór mar in níor an tláir. Cús go cearlach mar dúirt Garrod an san. Blion dó héin tá gopla an san blion níideach seachtó agus foríor cosúla ancuid bailte tócha bíon rudí hússeil agus híos seil cosúla spórt agus imánaíocht agus gachar rud tá chlár in óstar a ní seo cuasa imánaíocht go déir mar sin a bhí gcónaí so mar an ggéanana le cearlach trá analág a bheith le seachtaí ó héad na gailge de agus ba bheag déine gur simachá nó go raibh in takeíocht is tócha dó imíochtaí a bheith trí gailge. Mar sin tháinig ledas éin a gcuine le chéile socha agus cinnamar dul bóthar eile agus pleanáilteanga sara pleanáilteanga feisiúnta in éair agus thugad mar faoi spórt agus sprí agus siamsaíochta cordis an gailge agus bin an fágur buíoch éag sé ceithreach seachtó ní agus dair comá sin le san agus daoine a cepa go raibh níor a den bagáisteigh dá leis rud an uair fad agus cinnamar mar sin ar an deise haú agus níonra ó oscailt iníag sin anéas is níonra rud is fearr chun gailge a chur chun cén mar bhíon úna gach duine nuair bhíon na páistí beag a gabhlíonn díos i caint as gailge agus mar sin thugad mar an deis i céanna chun gailscoil a bunú le feitheapáiste agus mé féin gabhlíonn is dahad ó hén mé féin an mtór agus an ísta beag na 500 páistí bhain agus tá trocha mtór as sin dás an gail chláiste as sin dás sibhís íorscoile agus féidir linn ará inis gofuil míle dalta ó ís gabhlíonn go le in san níonra suas go dtí bonscoil Gaelscoil, Gaeltachta, suas go dtí luchtart á teiste agus tá míle dalta ó níos sin réimse sin íse ag fáil a gcuid i dachas trí gailge gach ile lá i gceithreach so tá chuid a níos
sé sin an Gaeilge thuairteoibhreanas go mbeidh daltaí agus páistí agus daoine fásta go mbeidh an Gaeilge go líomhá á chumála sin an le eile den níos tá anhachtach dom agus sé sin go mbeidh Gaeilge sa phobal le cinú nach ceapach na daoine óga gur teanga scoile í seachas a bheith mar hanga leabhra agus cumarsáide agus mar sin le muoinú ó foras na Gaeilge in 2008 fuair mar an céad duine go bhhéitiméis i tuairsalíocht dóibh sí de cheappa agus bíní Emma agus tá sin Emma bhí tríd an níon ar Gaeilge Gaeltachta agus an sin éis mar an céad agus an céan ifigach Gaeilge ever a bhí fostathe i gceatharlach agus mar atá fós. Agus mar sin dá scaciil aráid ó héad glór ceatharlach mar a luí Gearóid an son ar rangaine na cuasaí drámaíochta, an taifeannas Gaeilge, cór an Aifreann, na féiltí agus scaciil aráid cross masú scutí féile idirnáisiúnta Gaeltachta agus cabhís nach bheith an tarachtas i gceatharlach amach an sin. Ónta chuirtar ceiste bhaine tuigeann si an ceiste bhain fadó nó an eiste bhí bhain cad i gcéon fá dá me fá i gceannas an bhfuil bhaile cuasaí na Gaeilge. An céad rud a dhéanamh ná Aire Sinseach agus Aire Sinseach a bheith ann don Gaeilge, cén fád an Gaeltach ar na Gaeilge a bheith ann Aire Sinseach agus Bert ifigach fostathe i ngacúnda timpeall na tíre chun an Gaeilge corcain céin i measc an phobal. Tá mar tóir leorg ná mai a bháin eile sa an cúscin me sin ná tá ré níní istócha be daoine deonatá an gcónaí ach tá sé deachar bhuioine deonacha be ann chun cuaram profisiúnta istócha ghlacha corcan céin agus tácaí agus é na Gaeilge. Tá bheith bert ifigach fostathe mar a dearan thuirg sí tacaíocht a chéile agus bheithna daoine deonacha i carú ar an imime agus mar sin le. Gradam buíochas a gháil gaceile gcuine orintanta chuirtar ceistan san freisin ar gcuine cadí drodaí go bhhéiteach daoine atá láidir cosúla muintear an Oireachtas agus muintear na Gaeltachtaí chun cabhrú le áitina cosúla ceatharlach a rís mar a luí Gearóid an son féile idirnáisiúnta Gaeltachta tá mí gabhain agus dolas an meabh ag glór córacha as Gaeilge, déireann bhfuil a lána bhfuil sepáirte gin córacha as Gaeilge, so bhín comórtas na bhór agus bhín cór na héireann ag testáil chun dalainn míoch leis na córacha úntacha a hagan ón bhreacin beag, so bhí géad cainte agus bhí ag smaoine agus bhí fáiltear óid mar bheith a bheith féile idirnáisiúnta Gaeltachta ar eisi gceatharlach an cáist seacúin. Tá mé ag ghlacha leis an Gradam seo ní maithan céanna écar ach ar waithe gaceile grúpa atá páirteach áras na nóg an níon Gaelscoil Gaeltachta na Circeal Córa na féilte an Taifreann na Heistóirí na Circeal Córa pop-up Gaeltachtaí gaceile grúpa atá páirteach in gceatharlach. Is litse an Gradam seo agus tá mé a bhís chun é Portugalia, chun é ranch, chun é a bheith gcuin le chéile agus le cúnamhtí chun daoine eile spreige chun a bheith páirteach níos mó fós sa Gaeilge i gceatharlach agus in áitina cosúla ceatharlach atá ag bhfad an na Gaeltachtaí. Gradam buíochas a gháile radio na Gaeltachta, is radio na Gaeltachta, tá mí dí gceatharlach ach fós tá mí dí gháil, tá mí tacaíochta ó radio na Gaeltachta. Sa trí is go mín agaibh a gcuine an Cill le actric dom say on Aire Sinníar an ceann dún an áil barscéalta ígléir agus tugann siad agaibh dúin céanach bhfuil buinteála a gcuine leis na Gaeltachtaí, so is radio na Gaeilge é dar lena. An tucha dearnach a déirigh mé ná míle buíochas le Gearóid agus le céad eile bhí
in cahúts leis can agus buíochas le bháile gaci le gine an pobl omláin I gceithleach agus cad a déirigh mé ach glór cethleach agus cethleach a bú.